Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 tarík, 9 mac 2019, añí Nur Fattar Killa Hawalo. Rohingya MCN ore fúnoya, sóiya, share goróya, like goróya, zará asó, Allaye rahmot gorók, Allar mazé hefazot rakók beggúnore. Hóbor inor zoriya húnikiyóre thík goríbolla, honó decóittare no, añár decót mazé añí zaibolla kucíc gorón, in óilde hotá in hoóide. Ar húnikiyóre eçe nái. Aziya solibó de Rohingya thaimot, Rohingyar matát tas, zibáye Rohingyalla bála ham goré, ham goríbo, goríbar acá asé, héinla hodún hotá de asé. Rohingyar ijjotoré tará gúribolla bóliyore kucíc goré, ar koume dekka mari uldhaiyore lenda gorí solibólla kucíc goré hoódde cisín. Foriyar koume zanadde. Añár koume no, oinno koume zanadde. Rohingya koum beijjoti goríyore soloiya, ítara ítarar bútore tákoiya no, lekin ARSA 3500 fuainde zobordosti kobza gorí taráre de asé hosor gorí diyore rakédde. Lekin tará tákoiya no, yían ítaralla zulumor, Rohingyalla bóliyore en hoiyore hotá tuledde. Yíanore ki foijjonto añí loi zaiyore onoráre dahái fari, añár hotá no, Bormar telibíconor hotá, Jermanor de asé hóbori habosor hotá. Jermanor hóbori habos, DW hoóde híyanot mazé ziyán zanaiyé, híyan hóbor yían bicí zoruri, híyan Yuruf agagura sair goijjé de uá. Kiyólla, híkka English news, English ola fore, tóile Bangladecór Rohingya kemor bútore Jermanor sombadike, Jermanor hóbori habose zanadde, kiyá yar age duwá fittíl de, Jermanor sombadik, naki inor kena uddarer, ar itará hotá duní mikká hoiyé hísafe añí hoi no fariyum, hoikkatte hoikka odde yián, onora nizor rule loiyó. Añár boitte añí hoidde eriya, añí mogor itará hoiyé dendila hoiyum. Bangladecór Rohingya kemor bútore 3500 Rohingya thaimodor fuain táke bóle uniform sára. 3500 Rohingya thaimodor táke uniform sára, ei ine de asé UN ot tará tará ke NGO ókkol, emdati ókkol zará asé, aró hoto dóilla sorkari NGO, besorkari NGO zará asé, ei NGO ókkolor fóti zu gorí de de Rohingya maiyafuainde, uidda matá zaiyóre. Mani NGO ókkol de bezuut mazé fori zagói, bidecóttu ailé, tóile ítara to honó beçiyain aiyé de no. Beçiyain ailé lot talot zagói, erait durait táki. Beçain aiyé de uá, eçé bezuut fori zagói bóle aiyóre. Toi híinore Rohingya maiyafuainde zu gorí de de bóle. Tará lekér eçé. Híinore ki goré de? Rohingya maiyafuainde zu gorí de de. Keéngorí? Hóde ítarare eçé hamot góle. Hamot góliyore nize hon zat híin uddá foórai féle. Kende nize hon zat híin uddá foórai féle. Toi tarár héçe nize hon zat yían zudi foórai féle dóile añí musolman. Musolman hoiyí mottor añáttu hodún ki asé? Musolmanor hók asé. Musolman keéngorí sole de yíanor ekkán hók asé. Musolman de asé baáre neeli gorí nofaré de yían foro hoiyúm. Neeli nofaré, musolmanor maiyafuain aní, yíanoni fara fara duñri nofaré, honikka sai suri bedhanga gorí nofaré. Hí musolmanor maiyafuaindor ham. Tóile híano ítara ceiña goijjé hísafe, hían hoiyúm de eriya. Tóile NGO zettót aiyóre Rohingya kemor mazé bezu fori zagói, Rohingya maiyafuainde dóriyore tarare zuut félai di. Zuut zettót félai de, ebar tará eçe hamot góle, uá NGO eçe hamot gólile, ítara zuut félai de de eriya, zuut félai de hamot góliyore, ítara musolman de yían taráttu kiyal no táke, uidda matá, hoçé nas kelab, hoçé nais kelab, hoçé dhans kelab, hoçé nait kelab, hoçé fot kelab, hoçé uñth kelab, hoçé sit kelab, héçe bekkúa hítara duñre. Duñre de hétalla bóliyore ARSA r de asé civil uniform ola, mani ki kessú sára, ene ARSA r mazé ham goré de héndilla sáda uniform sára manúic 3500 kemor mazé asé, tará híinore baza de. Aijja Bormís hóborottú hoiyé de yían, tuáñrattú hoikka zu lage yían, ítara zaiyóre di zaiba ze fúni faribá. Tará híinoré baza de 3500 fuain íni. Tóile ze ziyót asé yían tui ítara kontrol goré, engori nosolis, uidda nosolis, añí musolman, tui eçé sori nogoris, iín manúic hóraf, iín inju no, iín bezu, tui ítararé zuut nofélais, endila endila hoilé, tói ere zará eçé injur fúti bezu asé, hítarattí de asé duk ói zagói de étalla, hítara hoódde ki, añáráre ARSA ye de asé zalar furar. Keén hoódde? ARSA ye zalar ar furar. Morot fuainde no, maiyafuainde beci issá. Tóile hétalla bóliyoré ARSA hoóde híba re ekkena goríyoré de asé, tarár maiyafuainde hom de faitto sar. Éilla uggúa hotá ikká loi zar ítara. Dusára aiyó. Éçe zettót ARSA asé bóli hoiyé, ehón Bangladecór naingara Ruáingattú fusár goijjér ar. Hoódde héçe zodi uggúa ARSA tákile uddá añára dóriyoré Bormát foóñsai diyum. Añára Bormár loi hotá hoiyé endilla. Eçe táile dóriyoré Bormát foóñsai diyum. Éçe hoóde nái. Naingara Ruáingi Bangladecór báiye hoiló de. Tóile hone honánte hotókkonót hoddúrot mazé bálai goré, manúic uggúa polósi in, zindi bosór hóraf ó no táke, zindi bosór gom ó no táke. Bangladecór mazé añár koumoré nuksan gorér en hoór, lekin mor koum ó eto honó Bodoror sáb ouliyar honó báifutain no beggín. Yían kiyal goijjó, yíano zorurot asé buzonor. Kiyá 95% mor koumor bútore yó 13 lombor. Táile ar haró ar zonoré ki hoitám? Hoibar rasta nái. Hétalla bóliyoré. Tóile ki hoór? Bangladecór naingara Ruáingiye hoódde, héçe táile aññí Bormát gosái diyum. Toi yá hóbore hábosola DW ola lekédde, hoódde Bormát mazé zará néki asé, hontara Bormát mazé zará ARSA ola asé, hítara hoódde manúic asé, tarár bec manúic, beci issá manúic, beci issá has karbar Bormár bútore asé, naingara Ruáingi Bangladecór íbaye hoiyé, ar itiyo de asé, cek bek goríyoré loot failó. Bormár mazé táke de yían. Tóu Bormár kúla asé de yían loot faiyóre baade, íte hoódde, hítara Bormár sorkaroré mari dóri nofarédde, kiyólla, taráttu saban suman hom. Mari Bormá sorkaroré mojbur goré de sá saman hom. Hétalla tará mari dóri nofarér. Te hoódde. Toi óite fare, híyanor duara, yíano ekkán buzá za, yían tuáñra zar zargín tete buzíyo, yíanor duara yíano ekkán buzá za óilo Iuropiyan ókkole taráre saman dite hoór, héndilla yó óit fare. Ítarattú saman suman nái, hétalla Bormáre mojbur gorí nofaré, Ruáingga no nizare. Tarár zoriya no de hétalla bóli óre óite fare, Iuropiyan ókkole taráre modot goitté hoór. Ítarattú saman suman nái de, Bormáre mojbur gorí nofaré, Ruáingga zai nofarér hoódde, héndilla yó ekkán óit fare point. Ar Jermanor sambadik duwa age maijjé, híinde deri gorí tulé duwa tará kena. 6 mac fore ekkán burai óibo de, yíanolla bóli yalota balai gorí gorí zaiyóre, yíanot zai beggúnoré loi zaiyóre burai goríyoré zaibói koum íba endilla. 6 mac fore ziyán burai óibo, ítara yalota dekéra, tóile yalota zaiyóre balai gorí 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 yíanot loi zai bekkúnoré eriyóre zaibói. Ó, uón goijjé de, iín goijjé de, en hoibó. Mukót zaiyóre. Tóile taráttu hoóde kessú nái de, só sombot en gorí nái, tará hoóde Bormáre kessú gorí nofarér. Ar taráre ziíne modot doi asé, taráre ziíne modot wagaira doinna asé, bidecóttu, decóttu, ikkátti, ikkátti, modot wagaira, nizor koum, foror koum, ikká ikká doinna asé, híinottú yó fucá hori nái. Hítaró modot gorí nofarér. Itaráre mojbur goríbolla bóliyoré, ítaró modot gorí nofarér. Bormáre mojbur goríyoré Ruáingga loi zaito hoibolla. Ar itaráttu yó fucá nái, Bormáre mariyoré, sá saman nái, mariyoré de asé kessú ekkán goríbolla bóliyoré. Óite fare ítarar hotá hísafe Ruáinggare basailor. Uggúa kiyal goillé, tarár hotá hísafe óite fare ki, Ruáinggar ekkán muúmikká hálot sairé Ruáinggare basailor yó hotá iínor zoriya. Héndilla ekkán buzá za. Tóile kiyá Ruáinggattu modot goróiya zará asé, taráttu fucá nái en hoódde, kiyá Ruáinggar ham Ruáinggaye ena goródde, eçe de kiyé modot nogoré. Tóile hé hísabor uore Ruáingga híinottú fucá nái en hoódde óile, tóile yiáno tará mukammal gorí hoiyé, oçíyo itaráttu maribólla dóribolla fucá nái en hoódde yiáno hoiyé, kemot mazé ekkán ziyán ekkán néki, kemor harbar hotábattára fúnailo, 3500 fuain mojbur gorér en hoódde, ijjotolla, beizzoti gorí, nizor beizzoti nize ói zargói de yíanolla, 3500 fuain sibile de asé, ARSA r Ruáinggar kemor mazé de asé, ARSA r fuain ham goré civil or mazé. Toi ítara ye NGO ókkolor fóti Rohingya maiyafuain zodi bezu ói gile goi, tarare zu tani de, kucíc goré, ijjotore beizzoti no óibolla, beçonga sóori no goríbolla, hoor gúri raibólla, zeçé eçé zaiyóre nizor ijjot nilam no dibó golla, iín ókkol hoó ítara, en hoóra. Tóile hé hísabe yíanolla gom no fadde, ítara hé ikká uggúa hotá buzáito sára. Dusára, yiánor bútore, iín sáf sáf hoiyí de, tuáñrattú zikká buzón asé, híkka buzíba, eçé añára eçé buzí fari de, dur hoi félaiyi, ki goittó saádde yián. Tóile arekkán ciz, Rohingya thaimodor 3500 fuainde ziyán niki Rohingyar ijjotore de asé, bezu ói zargói de inore, injur fóti benju ói zargói de inore gomzu gorí dedde, híyan 3500 fuain tarar fóti asé. Rohingyar fóti. Tóile maiyafuaindor hotá bicí ainné. Ciccán yián bicí zorurot asé de ki, Islam hoóde cis íbar bútore maiyafuaindore burkar bútore tákon, góror bútore tákon, ijjotor bútore tákon, ijjot loiyóre solon, yián Islamor bútore asé. Islamor bútore cis yián asé. Fóti eçe aró ekkán cis asé. Hár hár buraittú, duniyabi buraittú bason, no? Tóile yiánor ekkán onoráre mesal diyum. Uggúa ruthi kisor baáre táile íba estemal gorá no za. Bana 5 minit zodi, 5 din, 2 din, 1 din zodi honó ziranor górot uikká ikká dure dare zodi beçiyan beraite gile, kintu aite aite beçiyan bezu ói zagói. Beçiyan bezu ói zagói. Kiyólla? Kisor bútore zibá ruthi asé, híba hái fare. Bura aile furat di hái fare. Burkar bútore zibá bou asé, ibá zodi biyaram ók, gom tákok, ekka ekka hóraf ók, bec hóraf ók, furat di holat di zeéngorí mone hoó héngorí estemal gorí fare, baijja doijjai. Lekin ar uggúa niki ikká ekkuare góror bair ói zagói de ibá, ruthi buro óiye fán, buro, doro óiye fán, doro ói zagói ibá. Ene beçiyain do samta de ibá. Ibá Islamor estemalor baár kúle zagói. Ibá doro ói zagói ruthir dóil. Ruthi, ódode ruthi táke. Kisor baáre gile gomottor doro ói zagói de. Lekin ibá ruthi táke. Kisor baáre giyé niki doro ói giyói. Zibá Islamor maiyafua burkar baáre neeli giyói, dure fori giyói burkattú. Ijjotottú dure fori giyói. Híba maiyafuaye maiyafua asé ódode, híba doro ói giyói de. Híba estemal gorí no fare de, híba fura dile furi zaibói de, lekin estemal gorí no faribó. Fura dile furi zaibói. Híba estemal goríballa honó sára no óibo. Lekin kisor bútore táadde óile, burkar bútore táadde óile, ibáre fura diyére kisor bútottu neelai, bura aile fura di faror, ekkana gorí norom táke toó, fura dileyó norom ó, foinot di faror, bout kissú gorí gorí ibá háibar zu asé. Yá, yó burkar bútore táile, góror bútore táile, ibáre ijjotot tákile, ibáre honó dhikká no honó dhikká Islamor bútore raibár zu asé. Beçiyaindor sega asé. Híba zettót mazé kisor baáre zaibói goi, ruthi fuaiyé fán. Óine? Burkar baáre giyé mottor ruthi fuaiyé fán, ruthi buro óiye fán, fuaiyóre fura dito saile, giyar ekka gorom dito saile furi zaibói. Honó hazor no golibó de. Ekka gorí engorí óre, gom gorí moskaito saile mottor foço gorí báñgi zaibói. Arekka gorí engorí zodi ekka sibile mottor dóri báñgi guri gari ói zaibói goi, héndile ói zaibói goi, ibáre ar estemal gorí no faribó. Étalla nizor ijjotoré nize de asé ki goró? Maiyafuain de yó Islamor bútore táko, tuñí Islamor bútore táile, tuáñr jannot honó Allaye more no dibo, tuáñr gán tuáñre dibo de. Duniya yián kaferolla jannot de, musolmanolla kiccú no. Jahannam. Tóile étalla kaferor jannotor mazé musolmanottú hoilla perecani óibo soilte. Kaferor jannotor mazé musolmanottú soilte beci perecani óibo. Hé perecani yiánottú guzara gorí zai faron nan tuáñlla oçé asé de jannot. Tuñí eçé yó kaferor dhoilla gorí soli, oçé yó zaiyóre jonnot tuwódde óile gáca gáca gorí faida no óibo. Tuáñlla kiccú nái eçé. Eçé kaferor dhoilla gorí solile, oçé zaiyóle lawar mazé kiccú nái. Hoóde tuáñra keén gorór, zar Allaré te juab dibo de. Lekin tuáñr gán duniyait betala, tuñí ezzone duniyait nuksan gorór, Tuáñtte akérotot nuksan óiya de óiya, lekin duniyair mazé yó guñça koumolla nuksan ór tuáñr yá. Guñça koumolla nuksan ór. Ziyánor zoriya aziya ARSA 3500 fuain Rohingyar thaimodor, Rohingyar kemot mazé ijjotoré sóoledde, cíncok gorér hoódde yían, zalar furar en hoódde, Rohingya ókkoloré zaladde, hoóde Rohingya thaimodor 3500 fuain de, hoóde keén zaladde yían fusár goijjér ar, hoóde endila endila zaladde yá, yían zaladde yá, yían ki? Hoóde yían. De, ítara injur fúti bezut furi zagói maiyafuain ókkol. Añára yó dekír ene dance gorér, fáñs gorér, óre zar, eçe zar, eçe zar, dance club, night club, tight club, face club, zeçé asé héçe bekkún duñrer. Maiyafuain dekír. Hoóde añáttu beça nái, keén goittám, fuain yían fala foré, beça nái, fuain yían fala, darú maincé fala, tuñí ki háilla ga, Allattú mago, Allaye tuáñre dibo. Ze Allaye sáhabare hábaiye, ze Allaye nobi sallallahu alaihi wasallamore hábaiye, ze Allaye agar agar nobi ókkol ummotore hábaiye, boiçat hábaiye, luçat hábaiye, neçat hábaiye, foçat hábaiye. Lekin Allaye bekkúno asé. Insa musolman bodoledde. Ehóno dindar maincólla 1 minute. Ehóno dindar maincólla keén sola beci asan. Tóile hétalla tuáñr ijjotoré sóoledde cíncok gorér buli hoiyóre, tuñí de asé bana maiyafuainde bisar diyé de buli Jermanor sombad ze aiccé, hítara de asé bana maiyafuainde bisar diyé de. Etodin mula kura mater en hoilam, kurar music dilam en hoilam, aijja baátte fiaijja hodún aiyóre in uzor de dua. In ki dóri rai fare de cis ne, nize uzor de adot ói giyé de. E baátte fiaijja dua goille in uzor de dua. Sun mana bere. Toi étalla báiyain ókkol, zar zar ijjotoré tete sóolo, ar guñça koumolla nuksan óde endilla ham hunikiye nogoró. Nogoró. Kemot mazé beci issá héndilla dahá zar. Bura ekkáne fañsán tane dewa. Sobsete bura hamot córik gora, bura loiza, burat mazé dag camel gora, in hone banar nicáye. Bana kiyé? Banar nicáye. Toi Allar ham nogoríba, tuñí bura ham goríba. Allar ham nogoríba, tuñí de asé bura ham gorát táiba. Feñijja uggúa feçe feçe gorédde. Toi bura ham gorát táiba, tuáñre Allaye arekkán gorá faibó. Toi tuñí dinor bútore táko, bura ham nogoró. Tuñí ekkán nicár ham ekkán zudi goró dóile tuáñr ijjot yíano zaibói, honnán uáno. Hotókkon ma tuáñre hono untú loiya zulum goré biccár nái. Tuñí zuuttí bezuut ói gila de, injur fúti zu óila de. Allah ammá beggúnore rahmot gorouk, nizor koumor banai de talla guñça hotá yían hoito corom lager. Cótor mazé 95 zodi ham íba lainot asé dóile e hamot, hé? Borir lainot asé dóile baki un hoó kiyá forer, héinla duniyair maincé hoór. Haré hoiba tuñí, maiyafuain morotfuain. Morotfuaindóttu aró maiyafuaindóttu zaga beci. Híin añça uñça solafira. Haré hoiba, Allaye basok beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.